Rongbongkhat Committee Hall along APHLC Youth Wing ke Sengpon. Labangso APHLC Youth Wing Sengpon pe aprang APHLC MDC ke haidun jeng abangpu let raidang ingti akumlin along Chikimopon. Bangso PC Mei Padupon. Mondorsi ingti pen kacari pon amei along Alhiaman pen kacitongdun. Bokajan LA MPHLC President Samson Teron. Central Committee Youth Wing Secretary Selsing B. Bokajan LA APHLC Central Committee Youth Wing Lapen. Dwarbakri APHLC Women Wings Klem Bang Pubang Piatum Cetongdun. Lapen ke Dwarbakri APHLC Youth Wing Chedon Sarpensi Arpu Cepekpon. Lake Dwarbakri APHLC Youth Wing President Chesong Tokpi. Vice President Solomon Ingti, General Secretary Mongol Singh Rongpar, Assistant Secretary Hemsing Tiso, Organizing Secretary Aldrin Ingti, Arun Teron, Saya Rongpar, Alang Lituma Pansi, Arpu Pekpondo. Lapen ke MP election ahut setame, APHLC Asong Pen, Kosonsi Kacepahay Pon Jima, Laso Pansi, Youth Wing Seng Pon Puta, Central Committee Secretary Selsing Bipen, Ningje Pon. Pen ke Mei along APHLC Bokajan LA President Samson Teron Pen Kosonsi 6 Kidul Kepang Tang Pon Jimapu Alam Radapan Cetan Cimumpon. Jongsi APHLC Atum Haidet Lopute Kece Aso Tumapan Water List Trading License Antai Ingtan Pon Lap Jiputa Samson Teron Pen Ningje Pon. Lapen ke Lapu Women Wings Ingjer Mei along Kaningje Pon ke BJP Atum Kaningje Pon ke APHLC Atum a meeting along Dunri. Arunodoita na ingtan labji pusi BJP atumke kaiketa kether ki hapen Mei along kaning jepon mate thanpon tarapung pen Luka Sangma report inglong kiria birta Chelsea asai hemlong nang palik dia sonte misenji a foto la pen a main address kato kavi lalu pelotang ten ilitum non asar kita publish tubom kasi halaso ki publish long stame a foto la pen a main antan tum jokon tubom lain itu Raidai pia kumlino nanti cikimu daten non informasi kita support. Non ilitum pini jasement APHLC ladak Dwarbaguri constituency long youth wing lapen women wing la risonimso lapen nimarli itum laswa song pini seng ponpo anso se jakong citherang ponsi ilitum tribal mate itum inglong arat ajakong ilitum kipapi hub apharman itum anso se aprange ponje phanlo lapen ilitum hanang pulo gedi kitab long tak tok do mikir okora pu laso okora bangke ilitum che than chimu mete reunelu lasine tum APHLC bana ke mang lahan lo aron alam ka che than aron atang jong situm che than pon bom lo pulo tang te tum research ge no pata tum arsolo te tum research lasi tum okora pu bega kebe ke che tum nange pulong pop ke lake ilitum aron itum a leaders tum nange than the pon lasi non pen ke tum lubom nang nelo ili tumam pan 6 dula teng pen Indian Constitution long 244A article autonomous tela puthakta tokpin melo lasi ili tum ke chokche bange tum leaders lo lasi ki damtang ke chokche tum pan bange tum non la thuna kokko lasi APHLC ake mangala lo itum mesen leaders apani tum invite ponsi itum that along ri long pat antame itum kachara komje pansi boti pon lain lo Sante sir nali tu election ngi pu la baso puthak ko an ba mane chun lo tape ko an hok lo la labang ke constitution ateng lang namlo pote dovek nangji lage athema Indian Constitution long article 243 m long tok do halada ke 6 schedule area arlo ke panchayat ke biu e tok dakalam do lage nale tum non manle constitution ave ta google long tum technology belote la pen hada ki pulason hello la hada 6 schedule area chot kali la Manipur noson inglong area anda me la panchayat ke biu e tangte panchayat biu e polotang te non state election commission angke senge konat pen lo panchayat aron pen sinang seng angdeng pi pharoi sira grep li pen sinang seng state election commission ke panchayat aron pen si state election commission ke pinchong bina anke Indian Constitution long tok dak lo part 9 long technology tum lang lote hada ke panchayat ke itum biun e lasi biun e putang derle koson si ladak itum Karbi Anglong autonomous council long poson si tunga election nang pa doja kong pidya la ke tum leader kilu bupete kuma kupisi pola council tum aron chini nelote banga ke no aron le nang bida deng dun po la lo kilu oposi tum ke virbom lo ani ta aron chini dia po la sini tum non case ke pido PIL 15 choro lan na tum media pote to ana pansame heludum pini ladak Dwarbaguri habar lo musti long litum arjing pluipen la youth wing APHLC youth wing Kisenggi
nitum kimang dolo tapi finally pini nitum pada sisi presiden secretary penceng lokal nitum pini pangrum si pini nitum misen mer pen nitum ada youth wing abang nitum seng pon long pimil si pini nilini ngarong pik athema halang nitum pini youth wing kiseng lo may pu penceng lok long timbang penceng lok kadu tapi kecing bai long kami thang pupu tame kecili saya bi penala tum pan pini may pu aku kepek lapen long timbang penceng lok kadu kabe aku kepek abang pu teman tame nil tum ding theklo alang tum aprang episode yang mangke thekani aku pensam melang tum itu ben pini ani kerja tiba tu kesila personal leader nil tum kelong bangke ning samtiglo ke bang year ni ke alang tum ban job si lada duar bagari musti bangke tangkon ko lapen itu tapi itu yang hangge pangrumi bang kalang itu mapan isi responsible lo kalang itu responsible things claim pamiji tu nili ese central committee youth secretary in charge in pemke nili isi ninge theme to hop tu lalu lapen especially ni curung tu pindak sisi amai pu inti sangho alang ni si pini mai cari polo labang so mai ke kalang itu kongcun bang secretary temelang pini do kan kadu ka berat pini ongdung kan cetong si tu labang so mai bang ke acung lo kalang so youth wing is tengalo nitum central committee youth tum kadu ka be nitum abitung wang lo lapen youth malong angko kucing hong atak LA president aki hai samson tron tame sang tame joksi pini nutuhan penang ana advice agay den bang ada guide bang nutum suggestion bang nutum nutum ke bang 3 year ni ta lapson nutum kunatsi youth kiseng salang ma hada kentum sengla po bos jisik dolo central committee nastame lapen non bang ke nutum la long ber chok mos tiang bong kenutum ke sengla bateng lo tame isinya mos belang latame prabjin men tum pichun mon po apancol kardok pini ledak bangin itu mas joining matelapu kapre ka songben apu kideng pon bangin itu mabe atheman itu lagi party meeting penak tema la pene youth wing kiseng apo tema ada kicing wa kicing sanyo tunta penangan alam du posi akimi van pini sing tumwan lo pulo dangte pini alam mangke du ko tahi mene posi ni lu tum bangke alam tum hang hedalo la son mangke do ke bangi tum ke akimi tum ke bangi tum do pik alang li phan kachikimu nang ko alam the bang lahen lo alang li inut APHLC asong jabin nong lo lapen alang li hen lo MSC ke haidun cheng ke mandun cheng abang pulo lasi alang li phan ke nili tum ke kai ke tai ningar lo sidolo lapen ke bang jilang ani tame ni tum chikimo pon pomji athema alang li pen ke charli nang ji dukte khangjang leaders pulo tangte alang li asong sonang ji athema alang li ke compromise dunde pinlo hala bang so hota alang li inut pet ke haidun sitame inut pet anda alang li ajak dun thiblo nasi itum leaders tum kachini nai bang lahan lo itum compromise dunde de nangji ile tum akimang penceng lok ile tum non APHLC tum akimang lahan lo inglong akhai tum jokwa nangji lapen jasemet long le philang penceng lok vote ke jok ajak kong lapen boreng katok kabian ta ile tum 6 schedule teng pen ile tum hanja kong nang PC la arjap thib nangji ile tum lapen lahan lo lapen nombor hini bangke autonomous tera phan mandame nilitum arja pon tip che song ponji la sia langli pen itum ke charli dam nai ke lahan lo kitab long ke tok adu itum aphanang ke japon aprang asong ja tom phan itum ka kita mission asong ja polodang te itum chikimu pon ver nangji lapen alangli ke claim ke dam asai amo andame mission aposi litum non ove kimia tum anda langli pen tum ke charli pon nangji thedung ason dolang lapen ilitum charli pon bom nangji lahan lo lasi itum asong ja phan itum man kichipi ke kenang sot athema itum hirjmi nangji alangli labang so per thelong avelo kogoi phech tame alangli karjong ke reng atlang aposi ilitum labang so asai ke claim angdeng tinlong ta alangli phan hirjmi chohang pon bom nangji lasi jasemet pini dak dor baguri habar lake bokajan LA andar lo lasi lada ka bangke nilitum ki pangcheng pon lo lasi nitum APHLC akimang katu ka belong ta ki chung pon pe meje phan nilitum lason si archo pon bombo lapen APHLC long ke claim ki dam atum do piglang amen in non machini et ede long lasi nut bahini amen nili than pon det po bokajan LA pen ki hai alangli
Karlitang akhir raidang timar lo lapen bapuram senar dai nulo hancang supen lasonda taksi tengklong rompi taho pen moniram lang ne lapen bapuram hanse nonher lang lang li kachivoy dwar bagori constituency pen lo lapen joising tok bi pen chenglok ongdung lapen west karbi anglong ana thupen ke akihai Karlitang basang tiga thar lapen non ilitum APHLC amai pu Jaya Katharasar Buralong, Lapen Chenglok, do olang, lasin nonda nili tum ribom lang, la APHLC. Engkan gatu kabe sikulu larang atengkan, kam klem unjip, laso kema thapan puthot, episode song, dak puthot ribon ateng hadi, amang ba thekthumi, puthoi 19 kan pen hadi, hala suhut kesengarni pen angke dodum thip, adu se jang atung hasi pin nili tum make, mane ar pu mukha mang tum pek lo, jalan tum bangke party long, episode party bangke, sona party ma. Khi aphan Japon party mamade kalima alang tum chini pemelu pinis temelang tum phan la bangsar pe France temelang tum chiku episode party hanlo pinike karbiang long aphan kipe jogia party lo karbiang long arara ke ma kar ita kipe chunje party ke episode sian chol la posi nilitum ki claim funding ha kusalang tum chiku lo la bangsalam ka hok lo Pasti ini telah bangsa ning kita hek itu pena posialan tum phan arpu temen tum peglo bangke bang tuiar ni ke alang tum duar bagus chot la poli karbiang long dan talang tum isian lucu itu klub kami kosong selang tum plan pu bosti ni heklong pen ni dulu kancol nilimen searching be